Pamiarsa, sajeroning utsaha nepasin angga saking panglalah COVID-19, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Menko Marves Luhut B. Panjaitan ngelingang krama antuk setata nglaksanayang 5M. Mangda pamarginnyane becik, Menko Luhut nyarengang para tokoh antuk nyobiahang majeng krama sakadi panyarengan saking tokoh agama. Menko Luhut mapangapti Menteri Agama nyarengang para panyuluh agama kantos ka pantai desa antuk nyarengang tokoh agama nyobiahang 5M. Nglaksanayang kampanye 5M puniki anut ring pawarah Presiden Joko Widodo tur Kepala BNPB kadadosang pamucuknyane. Kampanye katincapang ring padat penduduk antuk pepitu wewidangan aglomerasi Pulau Jawa miwah Bali. Ngenenin indik 5M inucap, Menko Luhut maosang, muatang panguruhan majeng krama yening negepin protokol kesehatan janten dahat kabuatang. Silih tunggilnyane nganggen masker. Pawigunan masker sampun mabukti nees panglalah kasus COVID-19. Protokol kesehatan 5M punika luiring wajikin tangan, nganggen masker, nyaga jarak, nenten mapupul, tur maning ngirangin maparikrama. Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas maosang, paikatan dane pacang nglaksanayang makasami kawijakan antuk nambakin panglalah virus, malarapan wantuan tokoh agama miwah panyuluh agama. Kawedarang taler wenten 40 kantos 50 diri panyuluh agama, sane kasayub ring Kementerian Agama kantos ring desa, sane prasida kadadosang duta kampanye pamargin protokol kesehatan miwah vaksinasi majeng tokoh agama saha krama. Asapunika taler Kepala BNPB sapisanan Ketua Satuan Tugas Satgas Penanganan COVID-19 Ganip Warsito sane katetapang pinaka penanggung jawab 5M maosang, paikatan dane sampun nglaksanayang makudang-kudang pidabdab pamargin kampanye, minakadi panyusunan materi, luire pedoman miwah panduan sane kadadosang pahan antuk kasobiahang majeng krama. Materi sampun kasiagayang Satgas indik panduan protokol kesehatan, inggian screening antuk mandiri, nglaksanayang prokes ring jero, genah pakaryan, genah pangubaktian, transportasi publik, sekolah, pesantren miwah sane lianan. Bali Post nguningayang.